Oh non, il y a un Doomfist. Mais regardez aussi contre quoi on se bat. Non mais sérieusement, regardez-moi ça. J'avais le cul serré, j'avoue. Mais sphincter, on n'a jamais été aussi utile. Je préfère quand tu fermes ta gueule. Je suis ouverte aux ébats. Ah, j'ai raté. Oupsie. Envie de me défraîcher le coccyx. Stacy, Farah, Tay May, Go Ash. Don't switch. Bien, Eleonore, on est content. Au moins, personne n'a dit useless. Ash, can you eat in the game? Just uninstall, please. Je vous baisse.